So hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hoi lamsogo ani channel o kha khai nok joto kaham wngna hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe to ang ani para o berna hinwi phaijak. Hinkhe watwi bo wai tongo, thaichuk mwkhwi bo chanani muchungwi tongkha hinkhe. Chini buphango thaichuk koyekta tongkho kwthwng, hinkhe tabuk omono khagwi nahar phaigana swkang. Naidi, ayango bwthai koyekta tongo. Hinkhe o ayang saka bwkhak bo tongo ta, aswk kaham khe nukjakliya hinkhe. Takmono wakolok bai khe khagwi nai paigana iko. Thaichuk khagwi twi phaikha ang, suwi ukwi nakha hwnkhe naidi bwthai se bwswk kotorma kotorma. Kisa phano se muya kho pura kwthwng. Tini chwng omono no mwkhwi swnamwi chanai. Hinkhe yang dara khe mwkhwi chana bagwi moso kwthwi yok nai tongo tei ko. Kare se ma yok sinai. Omo nogo phwranmani moso, bazarni moso kwthwi hinkhe teisa kolok kolok se. Hinkhe naidi nokha bo kosom, o swkangni simi watwi wamani tak phano thakya kho, sonibar jora hinkhe ba waino tongkho tei ko. Hinkhe tabuk wana bagwino nokha kosom waisa tungo, waisa somo, waisa wao, watwi se khera khera kwlai tongkha. Thaisingo khe watwi swrapsa waino thagwi tei satung tungjaokha. Tak teisa nokha somsawi watwi se kwlai tongphiyokha. Khwna tok suka pa di dono kono. Yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lie, no, Papa. Open your mouth, ha, ha, ha. Nwng bo class o kakha? Bo class o nwng tabuk? KG 1. Nini school mung tamsa? Nini school Saint Mary's. Hinkhe nwng tini thaichuk mwkhwi chanai? Khi kubrwnai ulo mwkhwi chabaiye. Ha? Kwbangma to khaka, hai phano ang thaitam se tubu sio. Tangwi hinkhe thaitam ono, nahadi bwthai torma se, o thaitam ono kwbangma wngano, hedi ba bahan kwbangma se hinkhe ba. Hinkhe yang khe chana bagwi gana gana reker tongbai kha ani, iko. Thaichuk mwkhwi chanai nw? Oh, hinkhe tabuk watwi de wai tong. Tei naidi nobar sibui se nokha gurma ma rung suka. Watwi kwlai tongkha, yang watwi bising bising na ama khe bagdi mai twi hana hinwi thango. Mayo. Ani juju khe nogo ma hai biya aro aswk ma tongjakha watwi manjagwi nahani ko. Aswk siring siring khe tong tongo watwi manjagwi bo. Thaichuk helep twtwino wakha wakha khe chasi ma tongsio. Hinkhe taisa o moso bo aswk khe kepek khe kwsap khe hulkha. Pura thas wngsuka moso bai thaichuk bai tei thaichuk khwbo khwiya omo kwtwi jat hinkhe ba teibo aram nangsukha ta. Hinkhe chini mwkhwi rok bo swlamwi nai paibaikha. Masa ni demand ya oro, koyek jon ni demand, masa patla khe po, masa rwja khe po, abagwi duita jat no khairi rwkha. Hinkhe yang khe buini swkang chawi se yokjakma mar. Chade, chade, nwng bo da chanai? Nwng chaya? Moso ang chai de mano mano. Ha? Chade. Ei yok. Hoigya. Mayo. Bo moso gwnang se chai tong. Yokjagwi tongo se yokya chai tong naila. Tini khi kuphur nwng khi. Tei so kuniani moso nai tongo pa. Yokjagwi tamo wngkha. Yokjagwi tamo wngkha bo. Yokjagwi nahadi yok yan saise. Mokol muktwi kuplung kuplung wngwi thangkha bini twi nwngwi ma tongkha. Yo yokha belai. Belai yokha. Somsakha de. Halapna nakhasa. Mayo. Acha chwla sikon de torok se moso kwthwi. Chai man tongkha. Nwng bo da chanai? Chaya. Bo kijakha bini dara nugwi. Paikha, paikha, ma chaliya nwng tai. Ma rung suka. Khwtwi khasa yok baikha, bwslai bwslai yok baikha, aswk ma rwngkha pa. Yongmani chwrai rok kwtwi se takha chara mana tongphiyokha. Chwrai rok kwtwi hinwi tai gana gana rekha mani borok thas thakliya. Yang tei masa. Nukha masa ekho. Iko chwng chanai. Chwng chanai iko. Ko thoka? Thoka. Nwng tam cha sala? Nwng tam cha? Kwtwi sawa. Hinkhe watwi sek sek thangwi muya ha kwtwi phainai phaimani aswk ma mukha hinkhe tabuk hinkhe khugwi nagana bono swkang. Hinkhe ang muya to khugwi suwi kaisa bati o khe ready khai nakha. Hinkhe mo khe babu agora rom to phaimani watwi sek sek thangwi. Hinkhe watwi sek sek thaichuk mwkhwi chana muchungo kwthwng to maliya khagwi maliya watwi wai tongma bagwi kumun tak chwng chanai. Hinkhe rawi nai paikha hinkhe chwrairokno rinai tongo. Hinkhe rimna loge loge chwng hariko masa sokpai tongphaikha chanani bagwi. Hinkhe ang bini nana khe tos thonwi se riganai tagwi tong sio andro gundra hinwi. Thoka gudo? Thoka? Tini khe babu Champaknagar bazar thangwi tal pai twi phaikha, omo phekogwi twi phaikha, chwng phekok man glak hinwi. Char kona khai oro nani borok bangma se chana bagwi achukjak borok bangma se o kaisa no saboni bukhugo tini silnani. Ei nwng chana da? Nwng chanai? Nwng bo chanai? Hinkhe tabuk chwng chalai sinai na? Nai ko, o bahan pura kwlwi. Oi, kwlwi. Takalai bosoni tal. Hobe. Ari chai phuru ko masa man. Hinkhe muya to ang boksai rwkha, som kisa ri rwkha saka o khorogwi, hinkhe agora bo ri rwkha, hinkhe tabuk hinkhe oro moso ri sinai, agondro chana hin tongmani no, hinkhe bwtwi chana hin sao hinkhe ba bwtwi no song ri si ta, hinkhe beremo bo ang khichon rwkha, beremo khichon ma se kunu phano se nukjakliya andro gondra ang thang sio phap bai, hinkhe tabuk hinkhe nai naikha bwtwi wngkha hinwi hinkhe naidi bahai motom motom khe kogwi tongkha muya ha kwtwi hinkhe bwswk se thok. Hinkhe moto tohan songna bagwi ang karaio thok ri rwgrakha, hinkhe ang ani muya swrapsa por por hinkhe kolwi manaio tola do romno hinwi, hinkhe tabuk ranmani pore hinkhe ang oro bwtwi kisisa ri rwkha teisa muna nangani hinwi, hinkhe ang thok bo tongkha hinkhe ba tabuk hinkhe oro piyaj rok baji khainai paigena swkang, hinkhe jephuru phano ang mui songkha hinkhe mosola no kaham khe fry khaina nangjago, tarpore se mangso rok khichonjago ta. Hinkhe mosola rok bo kaham khe fry wngkha, ang khe tabuk hinkhe ang oro tok bahan ri rwsinai. Hinkhe muya bwtwi songma jaga rogo banta rwi chakha hinkhe bwswk se thok. Phungo songwi chakha hinkhe teibo mai kwlaima se khachiya. Hinkhe chwng khe tini horo chana hinwi soijo se khai maliya, hinkhe ma songja chakha ta hinkhe naidi ani muya bwtwi songmani bo munkha. Hinkhe ang mui boksa kai phaiyano ang yang nok kotoro phaikha, hinkhe ang ma tam khai tong tang nokno phunukgano, hinkhe naidi bo horo se rignai tagwi tongo iko jori rwui, hinkhe rignai simi se tagwi tongkho, hinkhe ri kutung hinkhe swngjakya kho tai ko. Bini rignai no naithok baikha nong jotono comment khai sanani tapokdi. Hinkhe ang mui bwtwi rwi rwkha, hinkhe kutungmani pore hinkhe bono kari se rwi mankha. Hinkhe finally ani tok bahan mui songmani bo munkha, hinkhe tamjani thokya kahai tongkha do mwkhang to haiphano chamani pore sai rwsi nongno. Hinkhe ang mai rok chawi phaikha room o, hinkhe tok bahan mui hinkhe kisa sompap thangkha, mwkhang thokya hamani no kisa mane tamni sanai niji songmani ba, hai de ba niji kosto khai songmani ba, bahai no thogo hinwi ma sajirai tabuk. Hinkhe tophano thoka, haiphano som kisa pabwi thangkha, mwkhang sitra phano taste to thik thak no. Hinkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog jate nukman phina and like share comment tapokdi no jotono belai belai kheno hambai and bye. Yeah.